Naho thimu ya lushaka ya khirikhethe ya fhano Afrika Tshipembe dzi Proteas vho wana gundo ḽavho ḽa u tou thoma musi vha tshi kunda thimu ya lushaka ya khirikhethe ya West Indies, fhedzi a vha athu dzudzanyea zwavhuḓi sa thimu. Aiden Markram khathihi na vhatambi ngae vha u posa vho shuma zwavhuḓi musi vha tshi thusa dzi Proteas u wana gundo kha thimu yo khwaṱhaho vhukuma ya West Indies. Mukapuṱeni wa dzi Proteas Temba Bavuma o ṱusiwa mutamboni wa ndingo ya u thoma a songo ita na tshikoro na tshithihi, fhedzi mugudisi Vho Shukri Conrad vha ri a si zwithu zwo no vhilaedzisa. It's no deep conversation. Batters get pairs. They've got to move on. They've got to deal with it. Doesn't make him special or otherwise. And I don't think, no, I can tell you now, there's been no special conversation around that. Got to get up and deal and find a way. Kha Vho Conrad, thimu ine ya khou ḓo dovha hafhu ya tamba na West Indies mutamboni wa ndingo ya vhuvhili ndi tshikhala tshavhuḓi khavho tsha u vhona zwine mutambi muṅwe na muṅwe a nga ṋekedza zwone. Vha ri ndi zwa ndeme uri vha vhe na muṱoḓo muhulwane wa thimu mutamboni uyu wa vhuvhili wa dzindingo. I don't think I go out and set to do certain things in a brave way. I think I'd like to think I am a guy that thinks things through carefully, but I'm always going to look to maybe, shall we say, take the road less traveled. Vho Conrad vha ri vhatambi vhavho vha u betha a vha u kule na u fara mulenzhe, fhedzi khaedu khulwane kha dzi Proteas ndi u shumisa mitambo yavho ya dzindingo nga nḓila ya vhuṱali na u vhona uri vhatambi vha kha tshiimo tshavhuḓi tsha u tamba.